Ningkan 2024 niphai 1 kecheng arni kardom kadokave aphan sitame nelitum kachesong kerang rapet jirpo do-an ahin pensi nelitum aphrangsi nanglitum aphan kardom pajirlo, kardom. Lasi kechengsi neli kaningje alam abang ke lalo. Nelitum keng pen kerang pini ladak Putsari nanglelo. Laso along arong along sitame vangpolo. Lasi pini ladak Putsari along anang kele adabang. Ning kethe abang ke lapu-ansi aphrang pen ko-ansi ning kethe ma la-an sose si ning abang kethe ponbomlo. Te ladak nanglitum nangkangkong lapu-an muluk atum jakong nangpidun, orang nangpidun. Nelitum keklem kangtung abang ke ning do-etlo, sitame nanglitum sitame ladak akanghon ke support nangpidun, lapu-an sose si ning abang ke kepon tum chotlo. Lasi neli chihek pen kopi apotsi keng pen kerang ma. Laso kachesong abang neli laso alamsi thanpo. Lasi pirthe democracy adet along aphrang recho ahut abang ke nokbe si itum theklonglo, warrior, ron kachedam apinpo. Inut apinpo nokbe pulo tangte, ron kachedam pulo tangte, bang kep bang ingkoi aphan pakrep un-e pulo tangte lake nokbe si manpedetpo. Lasi halaso ke nokbe pulo. Lasi non akai ahut abang ke democracy adet along abang ke halason akachesong abang ke ilitum non abang ke valid kalilo. Lasi non pirthe along ilitum kachesong pulo tangte choche chunche pen kachesong ta do, lapen dharna kedo pen kachesong ta do, lapen mass rally procession kedam kachesong ta do, lasonsi prekjam prekjam do. Halaso angbong pen keng pen kedam, lata part of kachesong lo lata. Lasi inut banghini atum sitame kemang atum do. Kopi kachesong si akeng pen kedam pen lapu atum do. Lasi ladak pen alam pen lahenlo. Democracy adet along kachesong la keng pen kedam sitame isi kachesong. Lasi kopi apotsi keng pen kedam ma chesong nangkok ma. Laso alam abang ke pu angtong tik akehai pen sitame thanpon atum, lasi neli direct pen thanji abang ke lahenlo. Ilitum Karbi Anglong along non chelang damlo pulo tangte, Karbi Anglong constituency longri 26 angbong pen ke longri 4 abang ke IMAC ta abang ke chiri so tumsi halatum si cherai detlo. Ha nominated pen langdam pulo pulo tangte bang throk throksi si kedo pulo KJKP aso atum non tribal atum. Laso ateng pen ilitum langdam hala bang KJKP aso atum a development a council nangcherai atum ilitum langdam pulo tangte pudam thip pulo non ningkan 20-30. Laso pen aphulo pulo tangte itum Karbi Anglong pulo tangte amen si dochotpo. Ke council a CEM kangniji aphan ke bang 14 bete. Magic number bang 14. Non bang nerkep serkep bang le KJKP atum council along kelut dunlo pulo tangte a CEM ta halatum lo. Lapen council along keklem nangji ason anta halatum si klempo. Anke ilitum abang ke Karbi Anglong pu abang ke amen si dochotpo, ilitum thangta klem do kethelo. Vote arnivang sitame vote ingreng kong mati. Ta vote si ke ilitum aghudung ke ramasi, vote ke bang ingreng kongpo. Lapu. Mo ke ilitum kachesong le hangju sitame halaso porang le rok lo tangte ilitum kachesong asi sitame vote kusu kangreng asonsi chemanvetpo. Ilitum kachesong po sitame bang nanglang le. Ase halatum si aphai ta ong nangpo. IMAC ta halatum si council ta cherai thippo. Lalu pulo tangte ilitum Karbi pu. Mati Inglong aso itum hala abang ke, halaso ta kachesong abang ke, non la vote kusu kangreng asonsi ilitum asi ta halaso chemanvetpo. Lasi halaso kaphere. Non pirthe kelang ke phongvet. Ove kimi isi apor kedo sitame phongvet. Non jakong kedo arnam isi thi nangji ahut le ilitum klemkle pu tangte komantusi klem nang. Laso aning rot khut pen chechar ke amatsi ilitum nangchekhang isi laso asai abang ke ilitum dengpon nangkok. Lasi nelitum akarji ke isivet, ilitum a constituency tin sitame Karbi atum dopet nang, emethang akhei, ilitum dopet nang. Si nanglitum, mate ilitum Karbi atum an, Umrong aso atum an kaningje nangji abangke, kopi apotsi non setame council atum voter list semarledet. Dhorom alam, lahai kadokave ilitum chetengledet ke, la ilitum Karbi pu abang dovedetlo pulo tangte, dhorom ke lake ilitum neli methang seta Christian, komat neli Honghari, lapen son thakthak si adhorom kaprek kaprek aron kimi pen chenglok kaprek kaprek seta. Dhorom ke lake isi achujeng si chemanvetpo. Halaso arni nanglelo pulo tangte, ilitum khei masi verdiatlo pulo tangte dhorom do ta pisi arni pulo tangte. Karbi pu masi arni. Non neli pangbar ingtung neli kepajutsi lo. Ilitum theklonglo, kadokave sitame chinipetlo. Non Manipur along, kodak civil war asong lo, ron sosi dobom lo, kodak ate lo. Kuki atum. Halatum Kuki atum ilitum chepangbarlo pulo tangte, IAS ta halatum dopik, IPS ta halatum dopik. Ilitum Karbi atum chepangbar si. Haladak Manipur arlo along DGP sitame Kuki. Sitame alanglitum abangke kasiksak nei bai kopi. Update avedet to. Update avedet ajoine si lapu an non kachedam nanglo. Monit suri thilo.